السلام عليكم، كيف حالكم شباب؟ ان شاء الله طيبين. معكم عبد العزيز ورجعت لكم بالحلقه رقم 25 من لعبه ديث ستراندنج. قبل ما نبدا ضغطوا زر لايك وسبسكرايب، وشكرا على دعمكم بالحلقات الماضيه، الله يعطيكم العافيه. اتمنى توصلون دعمكم وخلونا نكمل باللعبه الجميله ذي. بسم الله. وانا اخيرا فهمت لما يسوي السام الحركه ذي اللي دوب قاعد يسويها. اعتقد انه يعني لازم اديله شيء ياكله، فخلونا نديله من اللي هي الحشرات ذي. الحين مستريتنا مهمة صراحة، اعتقد انها راح تكون مهمة طويلة. طبعا المهمة ما راح تكون مهمة توصيل، عشان خلاص التوصيل يعني وصلنا كل شيء باللعبة، عارفين. فالمهمة اللي دحين مستريتنا اعتقد يعني مكان لازم نوصل له، فيعني مو شيء نوصله. يعني ما اعتقد باللعبة يعني راح يكون عندنا شيء نوصله، عشان خلاص اعتقد وصلنا كل شيء. كل الشبكات خليناها متصلة ببعض. وخلونا كمان ناخذ يعني شوية من اللي هو مشروب الطاقة ذا. لو تلاحظوا شايفين المجسمات اللي ورا الخضراء هذه كلها يعني الزعماء اللي واجهناهم باللعبة تقريبا، والاعداء. شوف المجسم اللي لونه اخضر ذا، العملاق، اللي هو نفس العملاق اللي واجهناه نهاية الحلقة الماضية، اظن الحلقة الماضية او اللي قبلها، والله ناسي. خلاص وان شاء الله احنا كذا بالسليم. ما في شيء لازم نسويه. خلاص هو كمان يعني ما يحتاج له شاور. باذن الله كذا خلاص اموره بالسليم. خلينا الحين نطلع من هنا. This child's special. One of a kind. A baby candidate. Either that or A sacrifice. a foundation. A bridge. طيب باين دخلنا بالحلقة العاشرة، اسمها داي هارد مان، اللي هو ذاك اللي كان حاطط القناع الاسود. احنا فين دحين؟ ما ادري المكان اللي احنا فيه دحين فين. طيب يقول توجه الى مدينة تجمع البحيرة. الله يستر هذه فينها، ان شاء الله ما هي مرة بعيدة. يا حبيبي قال لك ما هي مرة بعيدة. يا ساتر استر. يهو. والله ما يفزع صراحة. ما ادري ممكن ايوه خلاص سفر سريع مو ما يمديلي شو اسمه فريجال يعني. يعني تعبت فما يمديها تسوي سفر سريع. فدحين نبغى نروح تخيلوا من هنا لين يعني من المسافة، يعني من المكان اللي احنا فيه لين نهاية الخريطة هنا. والله يا مسافة طويلة، وشوفوا قديش الأعداء اللي راح نعدي من عندهم. والله نحتاج له دباب، ودباب كمان يعني البطارية حقته يعني مرة طويلة. طيب الحين خلينا نروح من هنا. خلينا نشوف دحين في أحد بيكلمنا. Sam, it's Hartman. Be advised that chiral density in regions predisposed to strandings has increased dramatically. No doubt the beach is to blame. BTs drawn into our world under these circumstances may be affected in unpredictable ways. خلوني شو اسمه، خلوني اجي عند عند برج المراقبة ذا. في دباب هنا والله ماني شايف، لا ما اظن فيه. خلونا نطل نشوف ممكن في دباب قريب. ان شاء الله في دباب قريب ضروري صراحة، يعني مو معقولة راح ناخذها مشي. والله لحسن مكان نبغى نروح مرة بعيد ترى. طيب هنا ما في شيء. والله مرة ما شايف اي دباب، الا والله فيه. في عبد العزيز دباب. خلينا نحط علامة. فين الدباب فين؟ ايوه هناك. هذا حنروح له. الحمد لله. احنا مكان نبغى نروح دحين مرة بعيد، فلازم صراحة دباب ضروري. صراحة يا شباب الحلقة الماضية لو تتذكروا يعني كأنها كذا الحلقة الأخيرة، يعني كأنها كانت النهاية. في كيف يعني قتلنا اللي هو هيجز، وانقذنا اللي هي إيميلي. فيعني توقعت انه خلاص تقريبا ممكن يعني هذه النهاية، بس لكن لا والله لسه في عندنا حلقة جديدة يعني بجوة اللعبة، اسمها داي هارد.
اسم الشخص هذاك اللي كان حاطط قناع اسود، والله هذاك من بداية اللعبة يعني من اول ما شفته، وحسيته كذا انه باد جاي يعني انه شخص سيء. فيعني ما طلعت غلطان يعني من جد صراحة هو شخص سيء. ما ادري صراحة راح نواجهه ولا لا. ايش اسمه هذاك الرجل الغامض اللي اسمه كليف. بانه لسه ما مات. ايش يعطيك العافية اللي حطيت ذا. خلنا ندي لايك. خلنا ناخذ الدباب. فبانه ما مات ذاك الشخص. يا سلام البطارية طويلة الحمد لله. خلاص هو ذا اللي نبيه. فبانه لسه ما مات. اعتقد انه ممكن راح نواجهه قدام. لعبة صراحة ما شاء الله ترى مرة طويلة، يعني من اطول الالعاب صراحة اللي لعبتها. صحيح ممكن عدد الحلقات يعني على صفحتي ما راح يكون زي ردد ممكن او دايز جون، عارفين عشان الالعاب دي وصلتها يعني تقريبا فوق ال40 حلقة. بس لكن انا اقول لكم ليش هذه اطول، يعني هذه عشان تقريبا مدة الحلقات ترى يعني انا مخليها طويلة بالعالي عشان ما ابغى عدد الحلقات يصير كبير. بينما حتى هي ترى اللعبة دي يعني طويلة زي دايز جون وزي ردد، يعني ما هي بعيدة عنهم. خلونا نجي من هنا دحين. الجسر ذا راح يسهل لنا الامور بشكل اكبر. ندخل نعدي من عنده. راح نعدي من اعداء واعداء كثير كمان. ما معايا اي سلاح لما اعتقد، بس لكن ما علينا يعني مو لازم اواجههم. هو شوف طول منه الدباب ذا بالسليم يعني حالته تمام، يعني ما يصير له شيء ان شاء الله. خلاص انا وضعي باذن الله راح يكون يعني بالسليم، راح تكون كل اموري تمام ان شاء الله. الحين خلوني بس اعدي من هنا بسرعه. وخلونا نشحن الدباب. يعني دحين ما اعتقد راح نوصل مكان ما في له شبكه. يعني كل مكان تقريبا راح نروح له راح يكون في له شبكه ان شاء الله. يعني راح نلاقي شواحن كثير قدام، يعني ما راح نشيل هم انه الدباب يطفي علينا. ايوه خلاص سيده. في معسكر اعداء قريب. ادعس لي حبيبي ادعس لي. ادعس لي اكيد راح يجون هم كثير دحين كمان، بس خليني ادعس. خلاص لازم اواجههم بدنا نشرد من عندهم. وي لا قاعد يطلقوا. هي ادعس. والله قاعد يطلقوا بزيادة الله ياخذهم. وش اللي من هنا؟ لا الا المناطق الثلجية. والله باينه لازم نعدي من عندها. نطلع من هنا دحين. شو الاشياء الخضرة دي؟ شايفين اللي بالسما؟ انتبه. طيب طب خفيف الحمد لله. نرجع لورا. والله عبد لسه المكان بعد. هنشوف في شيء دحين. Sam, do you copy? I've been looking into Clifford Unger and wanted to share my thoughts. To recap, Unger was a U.S. Special Forces operative whose retirement roughly coincided with the death Stranding. After he left the service, he somehow became involved in the early BB experiments. However, he died before they ended. Now, while the circumstances surrounding his death are not entirely clear, I'm beginning to suspect that these battlefields of his are at least partially sustained by his enduring emotional attachments. Anger, resentment, regret. I'm pretty sure it's got something to do with the BB experiments. That much seems clear given his repeated attempts to steal Lou. Cliff seems to be driven by a compulsion to reclaim our BB, as if that will make him whole again. A compulsion so powerful that he was not only able to drag himself from the depths of hell, but bring a piece of that hell along with him. One thing's for sure, he's nothing like a BT. We need to know the whole story about his death and his connection to the BB experiments. I'll keep digging and let you know what I find, Sam.
والمكان اللي نبغاه صراحة لساته بعيد، بس لكن انا قلت خلوني اروح مع اللي هي مع الجبال افضل. يا سلام عليك. يا الله والله في صخور كثير هنا. طيب انزل من هنا، انزل ان شاء الله خفيفة. الحمد لله. هذا ذا شفنا السيارة ذي، سيارة عداء هذه. والله ما ادري انها سيارة عداء ولا، اظن سيارة عداء الا والله سيارة عداء. عندكم شحن قريب خش بالخريطة. شايفين شاحن؟ والله ما شايفين شاحن. هذا شاحن مولد. ايوه خلنا نروح له سريع. والله مع انهم الاعداء راح يكشفوني بس يلا ما علينا. فين هو؟ انا فين اللي حددت الشاحن؟ والله ما ادري فينه. طب على يساري. نجي من هنا. طب قدامي شايف الشاحن، شايفه. نروح له. الحمد لله اصلا خلاص الحين طريق مستقيم. خلوني بس اشحن الدباب اخليه فل. خلاص الحمد لله. نديله ذا لايك. راح يعطي العافية على الشاحن. والله ما ادري كانوا مجين علي. والله كانهم مجين ولا هناك هم تقريبا، عشان كانهم حسوا ان في احد هناك. امشي هي سريع. خلاص المكان اللي ابغاه قدامي. طب لازم نجسر من هنا. والله مرة لازم نجسر من هنا. يوهو كيف كذا خشوا؟ اكيد في جسر. ايوه اكيد في جسر قدامك ابدي صدقني. من هنا شايفين؟ بس خلينا نشوف. Sam, you're not going to believe what I found. It's about the BP experiments, their true purpose. According to official records, they were continued in secret on the order of President Strand, supposedly with the primary objective of developing BT detectors and preventing void-outs. Any advancements that could be applied to the fields of chiral communications and beach research were meant to be of purely secondary benefit. But it turns out, that's just a cover story. The truth is, Sam, BBs were originally conceived as catalysts for the operation of the chiral network. They're integrated into the infrastructure of not cities for that very reason. Every single one you've brought into the fold. It was probably Amelie herself who installed them as she moved west with the first expedition, carrying out her mother's grand plan, making sacrifice after sacrifice on the altar of progress. President Strand told the people what they wanted to hear and did what she thought had to be done. Also, America could be whole again. But I'm starting to wonder if it didn't cost her her soul. The chiral network is our greatest creation, our proudest achievement, and our guiltiest sin. I don't know how to feel about it all. Maybe if we knew more about Cliff and the BB experiments, we'd be better placed to judge. I'll be in touch. طبعا خلينا نروح من هنا. الحين بيشبك الراس. خلينا نجي من هنا. اعتقد في جسر ممكن من تحت. والله بزمن ما شاف اي جسر. ياهو كيف كذا؟ انا كيف عمري عبرت من هنا اصلا؟ اوكي شباب الدباب صراحة طفى علي. مو طفى صراحة خرب، عشان صراحة نزلت هنا وابغى ارجع لفوق ابدا ما كان يمديلي. فخلاص يعني الحين بدأنا نعدي من هنا مشي. شوف الشلال ذا كيف شكله حلو ما شاء الله. ان شاء الله بدأنا نعدي مشي. نبدأ بالسجع على هنا. جت الصخور واكيد انا راح اغرق بس ما علينا. انتبه ما معي اي حمولة فما عليكم. خلينا نجي الف على هنا.
كني شايف دباب قدامي. شايفينه الاحمر ذاك اللي هناك، بس خلينا نبدا يجي على هنا. ايوه يا سلام. خلاص السامة هي اليابسة هنا. ايوه الحمد لله وقوف. خلاص الحين في اعتقد دباب قدامي، خلينا نروح له. الحمد لله هذا هو الدباب. وهذا حنروح المكان اللي نبغاه. يا سلام الشحن حقه فل الحمد لله. خلاص المكان اللي نبغاه الحين سيده بس. هو النهر ذا صراحة يعني من أصعب الأشياء اللي ممكن تعبرها. شيء ما هو سهل، شوفوا قديش ما شاء الله. فخلاص دحين تقريبا يعني عندنا الجزء الصعب. الحين خلاص بس باقي السهل. نروح المكان اللي نبغاه سيده بس إن شاء الله. والله مو وقتكم، والله مو وقتكم. عندنا نعبر من هنا. ايوه مدار الحمد لله. فين المكان اللي ابغاه؟ طبطب على يميني. انا خايف اطيح صراحة، هذا اللي خايف منه. من هنا من هنا من هنا من هنا مداك بالراحة هي. الحمد لله. باقي لنا اخر واحدة بس. نروح سيدة. والله هي مدانا اجي داعس من هنا. ساك الصراحة خطيرة. طيب في جسر قدام، في جسر قدام الحمد لله. خلنا نروح من عنده. لا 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 والله خفيفة حرام عليك. يا الله. اوقف اوقف الله ياخذ بلايسك اوقف. حسبنا الله ونعم الوكيل. طب احنا لازمنا دباب صراحة. والله كأنها المويه كانت خفيفة. خش في الدباب صار شيء والله ظن عدم. الا والله هذا هو غرق. شوفوا قديش الاحمر، شوفوا قديش قليل. يعني لو جيت من هنا كان ما جاني شيء، بس حظي جيت جهة الاحمر ذا وغرق الدباب. خلاص خلاص مع النصر قربنا بشكل كبير. لما كان بس بعرف قريب. قريب ها. قريب ها. يقول لي المكان قريب. امشي الله يرضى عليك امشي. والله انا اللي ابغى دباب صراحة ضروري. احسن مكان اللي ابغاه ترى لسه بعيد. Hey Sam, I see you're coming up on Lake Knot. Stay strong. We're all rooting for you to finish the job and come home safe. By the way, I've made more progress in a certain investigation. It seems that Clifford Unger willingly put his own child in the care of the scientists conducting the BB experiments. But he did so completely unaware of their true intentions. This is pure speculation, but I think when Cliff found out about their plans, he attempted to reclaim custody. And after he failed, the BB remained in the program's care. In which case, he would have every reason to bear a grudge towards the president, the woman who allowed it all to happen, don't you think? But just because President Strand is dead, doesn't mean his hate died with her. No, I think he redirected it towards Bridges, towards you and Amelie and anyone close to the director. And now that hate is driving him to set in motion the last Stranding, to bring an end to the world as we know it. Why else would Cliff hold Amelie hostage on the beach? He must know that she's an EE. There's no time to lose. You have to save her and the director. Though I still don't understand how he managed to travel to her beach in the first place. There must be more to their relationship. I'll see what I can find. طب خلاص خلونا الحين نكمل طريقنا. والله في اللي هي السيارة حقت الأعداء.
صحيح انها بطيئة، بس لكن يعني اقل لها افضل من نمشي يعني على رجولنا. والله هم كثير. تدري شو برج المراقبة؟ والله في سيارة قدام اظنها واقفة كمان. وي والله في كثيرين هنا. والله نفس الروح اللي قدامي ذي، بس ما ادري في احد فيها. والله في واحد واقفة هناك. طيب انا بسرقها وادعس بسرعة ما عليكم. الله ياخذك، انت شايفني ليه؟ مديني وجهه كان من الذي روح لوجهي مع سلاح. لا الضرر هي. والله شو ما في وقت اقتل. ناخذ السيارة وادعس. ركوب. لا هي. دعس لي من هنا. كلم قصيدة هي. ايش السيارة البطيئة ذي؟ يا الله. خلينا نروح مع جسر. ان شاء الله كشرت منهم. في جسر كمان قدام بدنا نروح من عنده. وفي شاحن الحمد لله كمان. هي لازم اشحن اللي هي السيارة دي، بس الشاحن يخلص مرة بسرعة. كل المكان اللي ابغاه. ايوه خلينا نروح مع الطريق ذا افضل. مشكلة الطريق ذا ينتهي هنا. خلاص دحين لازم نخش من هنا. شوف العاصفة اللي قدامنا. يا ساتر استر. مداك والله مداك. ايش فيه؟ خلينا نجي من هنا. ايوه خلاص من هنا بدنا نعدي الحمد لله. والله باين كمان في اعداء هنا. والله لو طفت عليه السيارة هنا مشكلة. يا والله قاعد يطلقوا علي. مشكلة ماني شايف زين. والله ماني شايف زين. خلينا نشوف ايش عنده كمان. Got a moment, Sam? It's about the director. So there's no way he could have made the jump to Amelie's beach if they didn't share a strong personal connection, right? Well, I looked, and I couldn't see one. The network should have contained something, anything, but there was nothing whatsoever. His entire life prior to his tenure with Bridges has been redacted. His name, his past, everything. There's no telling who he was. Which led me to consider another possibility. What if it isn't the director and Amelie who have a connection, but the director and Clifford Unger? And what if that connection is what facilitated the director's jump to Amelie's beach? If it's those two who have a personal history, then it might explain why Cliff is holding the director hostage as well. But even if that were the case, it doesn't answer the bigger question. How the hell did the two of them end up on Amelie's beach? Sam, Hartman here. There's something else I'd like you to consider. A guess, albeit an educated one, concerning Cliff's objective. Somehow, with the aid of the chiral network, our individual beaches have begun to coalesce, resulting in the formation of a single massive seam. Should this process continue, there is a risk that BTs will flood across into our world, bringing about a death stranding on a heretofore unprecedented scale. Now, Clifford Unger's battlefields and my own beach appear to be unaffected by this phenomenon, existing entirely in isolation. They do not and have never intersected with others.
But what if there were another class of beach? One that exists on a higher plane, that was responsible for setting this process in motion? And what if the beach in question were none other than Amelie's? Cliff may have summoned the director, but I believe his true aim was to seize control of Amelie's beach, to exploit its power over every other beach, and trigger the last stranding. It's the only rational explanation for Cliff's actions, which is why you have to stop him. If Hartman's right, then we're in serious trouble. Using the chiral network in Amelie's beach to trigger the last stranding? That's why Higgs went after Amelie, wasn't it? If it was Cliff who put him up to it. Yeah, it all fits. With the last stranding, he'll finally have his revenge against the world that stole his life and his child. You've got to stop him, Sam. You've got to make the jump to Amelie's beach as soon as possible. Get in and get her back. It's our only hope. If you can't, then we're all doomed. يا ساتر استر. انه هذاك كليف الرجل الغامض راح نواجهه، راح نوصل المكان اللي احنا نبغاه، اللي ضيعت مفانية من هنا. يا الله العاصفة. في سلم هنا لا، يا الله يستر شكلها طايحة. والله شكلها طايحة. والله ماني شايف ترى. اروح من هنا. والله طحت فجأة صراحة. شو اسوي عاد ماني شايف. ان شاء الله هذا هو المكان خلاص. بإذن الله هذا هو خلاص وصلنا. والله السيارة بتطفي. والله خلاص لازم انزل. انزل يا حبيبي انزل. خلاص ايوه وين المكان اللي باقي قدامي. اتذكر يوم جينا هنا. والله مرة العاصفة بزيادة. بس خلاص الحمد لله وصلنا مكان نبغاه. ليه ما يقدر ادخل من هنا؟ اعتقد من هنا ممكن. ايوه مدخل من هنا. شوفي مع الباب. حتى من هنا ما يمدي لي اجي. اجي من فين؟ ايش فيه هنا؟ مداني اجي من هنا. والله ما ضل مداني. اعتقد مع الباب ذا اللي قدامي. الله يستر في شيء. Be there for you and your mom, no matter what. I couldn't just go off and get myself killed anymore. Couldn't leave you all alone. I couldn't. I had it all wrong. Being a father didn't make me scared. It made me brave. I'm sorry. Sorry it took me so long. Don't make the same mistake.
hand it over. Shoot him, John. Shoot him! I gave you an order. Shoot him! اوكي كملنا المهمة الحمد لله، وصلنا للمكان اللي نبغاه. طيب دحين كمان دخلنا بالحلقة رقم 11، واظن دحين هذا راح نواجهه. اعتقد انها ممكن راح تكون المواجهة الأخيرة له. شو المكان اللي احنا دحين فيه؟ تقريبا زي الغابة. انتبه، خلونا بالبداية ناخذ كيس الدم، هو ده اللي نحتاجه. طيب دحين اللي نحتاجه اكيد اسلحة. انت مندس اللي هنا، والله في واحد هناك شايفينه، بس المشكلة ما معي ترى اي سلاح، ما معي الا القنابل ذي. والله مداني يديك كذا ترى، وي لك ما جرى شيء. والله ما ادري ممكن مات. خلونا دحين نعبر بس. طيب احنا بنروح سيده. اجري اجري اجري. هو دائما بالبداية لازم تروح المكان اللي توجهوا فيه. اعتقد انه من هنا. اوه خذ كيس الدم. طيب ان شاء الله قربنا منه. اوكي باين هنا مسدس. طيب كان الهرجة فيه مسدس، معناته ممكن اللي راح نواجهه. لا بس لا، باين لازم اطلع من هنا. ونجي ندخل من هنا. بس ترى في احد قاعد يطلق علينا ولا ايه؟ جري لي من هنا. اوه هيا انتبه الار بي جي. طيب ما نحط طريقة من هنا. خلص معنا كاس دم ما يحتاج ان شاء الله. اطلع لي من هنا. بس صراحة انا زي ما اقول لكم اتوقع انه ممكن هذه المواجهة الاخيرة له. يعني هذا اعتقد المرة الثالثة اللي نواجهه.
طيب طبعا راح نواجهه. والله صراحة شباب كوجيما ابدع ابداع كبير صراحة بتصميم اللي هو الشخصية ذي اللي اسمه كليفن. خلينا ناخذ البندقية. خلينا ناخذ كيس الدم. لا كيس الدم محتاجه. طيب هذا مليان الحمد لله رصاص. هذا اللي هنا بدنا نقتله. خلينا نخطط قريب اقلها. والله اعتقد بدنا نجي من وراه واقتله. لا خلينا نقتله كذا افضل. بس خلينا نقرب اكثر. طيب هذا اول واحد قتلته. والله بقيه كانهم سمعوا كمان. فين اللي بعده نقرب على هنا. يا الله هنا في اثنين. هيا نرجع لهنا. طب هذا قريب يموت. هي السام اللي بعده. حلو. طب الصك لسه فيه كمان. نروح ندس عالشقلي. فين في واحد هنا. يخرب بيت ابوك جيلي هنا. هديه انت شارد. طب ان شاء الله قتلته خلاص. ايوه قتلته الحمد لله. نقتل ذا اللي هنا. طب في كم واحد قدامي. خلينا ناخذ البندقية دي اكيد راح احتاجها. فين اللي هنا فينه. هذا هو وذا الزعيمي وهذا هو. هديه يا سلام. هديه ولا ترحموه. طيب اعتقد رجع لورا. راح لهنا. نجي من هنا. فين هذا هو شايفين الاثر حقه. تخيل ماده زي الدمان بانه مصاب. شايفين هذا الاثر حقه. فينك من المدينة فينك. باين هنا. ايوه صدقوني هنا. فينه. شفته صدقوني شفته. بس خلنا نقرب. ناخذ البندقية دي. اطلق على ذا. يا سلام عليك. في واحد كمان هنا. ما انت شارد. عشك سريع عصام عشك. لكن بدنا نقتله. والله صراحة الاعداء كلهم صارت اياه. انا شايفك كيف قاعد ندسه. طيب هذا مات. اللي بعده الشقل. والله سلاح ذا رهيب بصراحة. خسارة بيخلص. وذا زعيمهم. اعتقد انه هو ولا هو. هيا نقتل ذا افضل زعيمهم. هيا هو ما اعتقد انه راح اقتله دحين. اظن في اكثر من يعني مرة يعني بالمواجهة هذه. الحين بقى المرة الثانية او الثالثة. ايوه الحين بروح نواجه الثالثة. على فين راح. يروح على فوق. اعتقد الحين المرة اللي راح نواجه فيها ان شاء الله راح نقتله. خلينا نغير السلاح. ايوه حط لي رشاشة الحمد لله مليان. فين ماني شايفه. طب انا فينه. انتبه مع سلاح جامد من الذين. فين البقية ماشي في احد. هنا يا ساتر والله قربت بزيادة. انا احب احط لي سلاح. الله يرضى عليك حط لي سلاح. عشك. لا هذا هو. هديه هيا ساعة عشق. خلي احط سلاح. اخيرا حطه. يا عيني عليك. خرب بيتك قاعد تجيب الفزعة. خلنا نرجع لورا. لا انا بموت. شعل على ورا. حط لي كيس الدم. حط لي اياه.
حول ولا قوة الا بالله. والله غريبة كلها مستخدمها انا. والله احتاج لي كيس دم ضروري، قريب اموت. طب هذا كيس دم الحمد لله. خذه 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 من الحشرات. خذ لي كيس الدم ذا. خلاص ان شاء الله بدنا نحطه. الحمد لله. خلوا بس قوتي تزيد. خلاص قريب اقتله، صدقوني قريب اقتله. اوه جولي هنا، جالي هنا ابن الذين. فينه؟ هذا هو عشق لي سريع. ايش قاعد يألف ابن الذين؟ طب وين شرد؟ خذ من الحشرات دي. خذ لي كمان. والله باينه لسه هذه المرة أكثر من 3 مرات بنواجهه. طيب قوتي قاعد تزيد الحمد لله. خلاص معشقين تمام. شفته. وخر عنه. يا الله هنا كثيرين. خلنا نرجع لي هنا. طيب اقتل لي ذا. خلوني هنا افضل. اوه في واحد هنا. والله كل مكان الله ياخذهم. عشق. طب في واحد هنا. طب في واحد كمان هنا. نقتل ذا اللي هنا. عشق. بقي لي 2 هنا. هي والله ما ضم معي كيس دم ترى. باقي زعيمهم بس. خير من الذين. هذا هو بلع المخيس. الله. تعال على هنا. ما معي كيس دم يا الله. طيب خلينا نحط اللي هو السلاح ذا. هي قريب نقتله. يا السلام اديه. عشق. والله ترى قريب يقتلني. ان شاء الله نهيناه. هزيمة كليف الحمد لله. خلاص ان شاء الله كذا قتلناه بإذن الله. Baby, we're getting out of here. I promise. Give me back my baby. Are you Clifford Unger? Who are you? Are you the father? They told me your name was Sam Porter.
Sam Bridges. My bridge to the future. Sam, you bring people together. You're their bridge to the future. Come on, Sam. Stand up. There's nothing I can do for your wife. I'm sorry. Now, if she orders me to do something, I have to do it. I have to. But I served under you first. And your family doesn't deserve this. Any of this. Why are you helping me? If they catch you. Because you saved my life, sir. Again and again. When the brass sent us into the jaws of hell, it was you that brought us home. Sam, are you okay? I reviewed your logs. It looks like you were caught in a supercell and emerged an instant later on the other side of Ground Zero. Not far from Port North City. How'd I wind up here then? Remember Victor? He found you lying unconscious by the harbor and brought you inside. I think Cliff might be Lou's father. He said, give me back my BB. Impossible. Cliff was born... He gave me this. Maybe he's trying to tell us something. Something about the BBs, maybe. About how they were made. It didn't feel like he was trying to hurt us. It felt like he just wanted to talk. But you said you saw him holding the director captive on the beach. Yeah. They must have some history we don't know about. Them and Bridget. Funny you should say that. I've got something you should see. Found it in the archives while I was digging around. It's a pre-recorded message from the director labeled, "If I don't come back."
This message is insurance, in case something happens to me. For Bridget's eyes only. And I sure as hell hope that's who's watching. I got a little present from Emily. Said she'd take me to the beach if I wanted. But I'd need this doll to show me the way. It's a trap. It has to be. But I've decided to play along. You've all been playing along too, haven't you? You know this mask hides more than just my face. Well, Emily's a blank slate too. No past, no record she ever existed. She's a ghost. And the thing about ghosts, I never met Emily in person. Have you? Ever seen her in the flesh, shook her hand, touched her? The original team we sent was divided into two groups. Emily was with the first, Mama and Hartman were with the second. They had no direct contact with her. Yes. Amelie's group was wiped out in Edgenorth City. Everyone but her. Everyone who could say whether or not she exists. Bullshit. She's real. We touched, all right? She and I both. Well, I've only ever interacted with her hologram. I'm telling you, I've met her. In person. Lots of times when I was little. Yes, but on the beach. Here's what the president had to say about her daughter. Emily was born on the beach. There her ka remained, though her ha came to this world. This division of body and soul forced her to spend most of her childhood in the hospital. But though her health was poor, her dooms numbers were off the charts. Her supernatural talents blossomed as she grew older and overcame her limitations. But by the time she was 20, she could travel to and from the beach, body and all. And that's where she started spending all of her time. Now, if you wanted to get in touch with Emily, it was via hologram or nothing. The president insisted on that. I swore an oath to the president and to America. As far as I was concerned, her word was law. So when she said Emily was her daughter and the best candidate to succeed her, I believed it. But when the archives were restored, I couldn't resist testing out my access privileges. And that's how I found out. Bridget was diagnosed with uterine cancer in her 20s and couldn't have children. You see, doesn't add up, does it? There's no way Emily could be Bridget's biological daughter. So where'd she come from? Who is she? Is she even real? How can we be sure that Emily is an extinction entity when we don't even know if Emily is Emily? Hell, for all I know, the EE theory might be bullshit. But if it's not, if she's the cause of the death stranding, then I have to accept her invitation. I've loaded my gun with hermetic rounds. Sam's blood. It connects my gun to her, to me, to him, all of us. Which means I should be able to take it with me to the beach. I'm gonna stop what she started by stopping her. One last confession. I'm just a man. No powers, nothing special. Don't have dooms, I can't repatriate like Sam either. Don't know the first thing about dying, I had never tried it. Yeah. I've been to hell. Every single battlefield was hell.
But no matter how terrible it got, I never died. Because all I ever did was run from death. Well, I gotta go. She's calling for me. Bridges, don't let me down. وين دخلنا بالحلقة رقم 12 اسمها بريدجز. After he recorded this, the director jumped to the beach. Or rather, Amelie summoned him there. He had a gun to Bridget when I saw him. Then Cliff showed up, took him away. I thought he went to the beach to confront Amelie. Yeah, she was there too. She was the one who got me out. It's so obvious to me now. I can't believe I didn't see it sooner. It was Amelie who... What happened? The chiral network dropped out. According to Lakna, it won't be long before it's completely unusable. So all our hard work was for nothing. Let me finish what I was saying, Sam. I'll tell him. Fragile. You look like shit. You should be resting. I know. I need to tell you something. I had a little chat with Higgs back on the beach. Didn't take much to make him talk. You say why he betrayed you? He said it was part of her plan. What? She was their leader. The terrorist void-outs, the whole extinction agenda, Amelie was behind it all. Like hell she was. I know you don't want to believe it, but it lines up with what Die Hard Man said. Higgs turned on me after he met Amelie. At first, he was looking to expand his territory, and I had a power he could use. At least, that's how he ended up working with me. He was no terrorist. He just wanted to reach more people. But then she shows up with abilities that put mine to shame. Hell, she could even control BTs. So Higgs decides to go with her. And that's when she turned him into her agent of extinction. Amelie gave Higgs his power? Yep, she made him her homo demons. What about Bridget? You care to tell me what she was doing on the beach? You got an answer for that too? I know it's a lot to swallow. But Higgs said himself that Amelie is an extinction entity. I looked inside his pod, and there was no BB in there. Take a good look at what was. It's the same doll Die Hard Man had. This is their bridge baby. There's this idea that the terrorists brought back BB tech and Bridges was just following suit. It's garbage. Their methods and yours are completely different. Your BB links you to the world of the dead. Their doll links them to Amelie and her beach. You know who else had dolls like this? Cliff. He was carrying them on the battlefields. Cliff, Higgs, the director. All three of them were drawn in and controlled by this extinction entity. And who is this EE really? Is it Bridget? Is it Amelie? All I can say is that the answers are on the beach. What she wants and why. If we get to the bottom of that, then maybe we can still avert the last stranding. You've got to find her, Sam. Whoever she really is. She's waiting for you on the beach. Hurry back east. Sam, the connection's unstable, so I'll keep this short. We have a job for you. Fragile's condition is deteriorating. If she slips into a coma, there's a chance her soul might become stranded on the beach. She needs cryptobiotes fast. Luckily for us,
Fragile Express keeps a stockpile there in Port North City. So we'd like you to grab some for us while you're in the area. All the details are on the terminal upstairs. Please, Sam. This is critical. طيب باين في عندنا مهمة لازم نجيب اللي هي اعتقد اللي هي الحشرات اللي تاكلها فريجايل عشان ننقذها، بس لكن ان شاء الله راح نكمل الحلقة القادمة. كذا وصلنا الى نهاية حلقتنا دي. اتمنى انه الحلقة تعجبك، واذا تعجبك لا تنسوا تضغطوا زر اللايك والسبسكرايب، وانا باذن الله اشوفكم في الحلقات القادمة. في امان الله.